Tam tam kok chaplaijakha tini ni meeting. Tini to chini agini ex chief secretary G K Rao. Bo governor bai administrator hisabe niyok manjakha. Tini join khaikha. Hwnkhe bo bai chwng tini porichoy wngkha ebong ADC tabuk tomo khaina muchung ebong khaina muchung khai tomo dorkar. Bibhinno doptor head rokno chwng sakha, abo uansugwi chapdi. Tomo tomo samung chwng khaina muchung ADC ni bagwi. A khaina thangtani bwswk rang rok nang. Aborok rikha hwnkhe chwng Rajya Sarkarno tabuk to jonoprotinidhi kwrwi. Chini thani no somosto daitto. Chwng bahai khe develop khai man Rajya Sarkar thani abo alochona krome chwng pesh khainai je chini aswk rang nango kung jagao. Ei ahai ta. Abtwi rok kisa misa salaikha, hwnkhe khwna doptor wise teibo details alochona khlai leno. Aboni pore chini je bwskang salo tomo dorkar chini ADC ni borok rokni bagwi. Tomo chwng khai man nirdisto khomotar moddhe aborok uansuk lai kam chaplainai ta. Abtwi alochona wngwi aswk paikha ta tini. Hwnkhe tini obo hai khe nwng to agi puila o tongmani CEO wngwi tabuk bo je kwtal sokphaimani yagulo norok khoroknwi ni miliwi da o samungno tangnai? Chwng khoroknwi mane sodo joto employee no sohokare, jotoni sohojogitai. Abo kuno duijon officer ya, joto staff ni sohojogita, jonosadharonni sohojogitai chwng taibo kaham samung khaina chesta khainai. Abo ekok ni kam ya, ha, joutho poribar mane amo ADC mane state plus ADC. Abo state ni moddhe no tai kaisa state ADC. He, somosto borokni sohojogita dorkar, somosto kormocharini sohojogita dorkar. Aptwi khai ADC no wngya kha agok maya, aptwi khai si agoknani chwng nainai. Hasteni hai khe bai ADC amchaini Tiprasa rokno hamkraini bagwi lukurokni, Tiprasa lukurok hai khe hasteni joto lukurokno nini koimung tamo tongnai? Tabuk to agi yaksi hapang tongmani borokni miyat paiwi tak norokni officer bai kwrwngni bising. Borokni hamkrai, rajnoitik neta ba kotipoy bekti ni uansukmani phosol ya. Chini borok rokni hamkrai, chini uansukma no chini ha, chini orthonoitik unnoti khaina bagwi chwng jotoni sohojogita naio. Abo kuno ekjon bekti simi khai mano, tai oino bekti khai maya, abo kun kok kwrwi. Chwng jotoni sommilito proyas bai sothik porikolpona disa nanai, hwnkhe boro chini borokni bishesh proyojon, chahida. Chini jagani mane upojogita, abono samungo thepaui chini borokni orthonoitik buniyad teibo kaham khai, kwrak khai tisana bagwi chwng jottono swmai tangnai, uansugwi samung khlainai.